Эфирге сунундар студияга Елизавета Васильева үтө күннен. Ортахалма курорт аэропортун көтөрүп алахата ууга баран быстак кемге күннөгү рейстер токтотулар. Суукка хигер кийин кураттаханага уонна сетте уусо юргар уот турда. Бүгүнге республика өрдөн 364 гектарга туарактак культуран ыстылар. Ортахалма курортун аттыгар үескебит карыны биэс төгүлө делби тептердилер, онон Мусал жанан муңу туртахамы кухарбыт уу түстө. Биэс эстери тухары барта 4905 килограмм эстер веществону тутуннулар. Билигин калыма рүске кары беле тэммед. Оройон кенегер кутталах кирби 1200 сантиметр боллагына, билигин уу 1119 сантиметрга тэңнесте. Полярный авиалиний компания Ортахалма курорт аэропортун көтөрү алахата кары кемигер ууга баран быстак кемге күннөгү рейстери токтотту. Онун Белайгара аэропортунан кардарыта рейстери олоктуктура. Пассажир Эльбага Суох бүгүнкү тургулан Чукускайттан Ортахалмага дылы 10 кихи белетенне, онтонан Раттан кийин Куракка дылы 1100 пассажир регистрацияланды. Онтон элүүнө рүскө көмөл муха Чукускай намуонна кебей улуунан устар аллара кирбите сангартаны сүрбө километрте ичи белетенер. Манны утахама муутур көрдүрүүдө 105 сантиметр боллагына билиген 937 сантиметрге теңнер. Онтон үйе кирбите кангалас бүхүлеген андыгар белетенер манна утахама 730 сантиметр, Чукускай анынан 603 сантиметр. Эккенерген муутур кирбиттен 100 метринен кыра. Онтон бүлө рүскө көмөл муха кебей улуунан ахар. Нижняя кромка вышла в устье, а верхняя кромка 80 километров ниже населенного пункта Хатырык-Хамо. Уровень воды составляет 924 сантиметра при критическом 1220 сантиметров. На реке Оленек активная фаза ледохода проходит по территории Оленекского района. Нижняя кромка ледохода наблюдается у гидропоста Тюмяти. Уровень воды составляет 1275 сантиметров, критического уровня нет. А верхняя кромка 150 километров выше гидропоста Тюмяти. Салгы татыл угар Марюске укрылан намтыр, бөлүн түн 12 частан сарсырда хагыз час кадери карбалағы бөлігер 6 сантиметр түхен, утахама 9 метре 710 сантиметр болла. Онтон ычымын айгы у түн устата 4 сантиметр түхен, тахым 12 метре атагнесте. Карбала қалтта ычымын айгы 10 ыл тәлгі хетігер итені бір бағыны қайысты басыргер у кирен турар. Улуктоктор бүкүндерге ууну мотопомпаларынан оботтор уктура, тенине калаан судулун туратарга субутунюктар ыдыктыра. Карбалах чымынаы кердыгар чабара үрөккө уонда каманда каятын адынан хаян суолун уу үрдүнөн тахымдан сыры усту курда. Берекпет алыраты сурайан алятын ордо, онотон уркөттүгөр содержание деген субсидия көрүлгөн бастан витенерге ытылар эбеп болгана быйыл неле бюджеттиктен көрөгөт дебиттире. Атын сонунга суукка хигер кийин кураттаханага уонна сетте улуусо юругар уот турда, авиалий сахраны суалы этинер итинен уот 11 тынчы гектарда аксиргетин ийбит. Күөктө билген уусмаяга уус алданган юрбага үэхэ билүүгө жаңыга бээн бутантайга уонна томпого умаяр. Мантан биэхэ контроланар зонага бар. Олгынан бараны жонолорор сериттен 5-10 километр чугас оюрум айбат. Билген тустаах сулууспалар уоту ыппыт жону көрдүүлөр. Саха Республикатыгар аспыт суукка хигер сүйүс агыз кихи коронавируска сыгынна Чукускайга 6-15 уус алданга чурапчыга сетте, мэге хаңыласка сунтаарга 5, хаңыласка 4, аммага намга 3, бүлүүгө нюрбага 2, алданга үэхэ бүлүүгө жаңгы мөкөөнгө мээринеге 1 түген белетенде. Барыта суукка хигер 5 тыгынчаттан такса кихи ковид утары быгынылла. Коронавирус жаңыттан утары бүгіні тұруыру тәтемерер, неделе саңата Чукускайга ковид утары вакцинаны гопсыстыманды сердерге тәрелтелерге тұруыра бет боллақтырына бүкіндерге көхе сылджар пуыну арайдылар. Білген корады бір аты ерген кейнен тағыттан беге корреспондент Иван Яковлев бұға себәске қол бонор. Ваня Дорабо көхе сылджар пуын қайдақ бұғылақтық үлелерей.
Лиза, ты укунен, джакускай дага, хис номер дах клинической балы, ха вакцина на турорар анал кюхесл джарпунун, кун бегахеттен, улелетен сагалата, ол курдук бүгүн, джакускай гаджан тагуорухар сиригер, ола бетер Петр Алексеев атнан улус сагабар, хахайстунай магахин аттыгар келен турда. Ол курдук, билигин бу автобус ихигер кирен, Тустах пун улетин хамнахан кирен билсиягын ол курдук вакцинаны ыла келбит кихе анбастан бу манна анал анкетаны толорор салгы бу автобус игер кирен манна бираз эн температурагын кемейдир итиенне кан баттахынын бере беркелир. Отын тустах пун келер күннерге хайдах улелиягай бутуғынан бихеха жокускайдағы үхүс нөмердах клинической балыға бұраха Лилия Капулова кепсиягын. На икки сирге бу хозмаркетка, онна сырка, онна мясной дворынинен, эбеттен бир частан кехе бескерлы автобустар турохтара. Нын келен жақытын хэд. Хамай сырылақ сирге автобустар турор болықтара. Сәп Лилиеваның мақтанауын, ол күрдік жақұсқай көрәтілік тоқтыры, оны ғылжыттыра, бәр судырғыдық бұк күрдік келен, көсілджар вакцинаны турорар анал пуынға түрген лүгердік ұқу олғытын ұттан туроттарын қытын сөп. Антон мен қолыбыра бұ үлем кемегер вакцина туроттары біппіндағаны, мұсыстарғын омно спутник ден вакцинаны ұлан тұрабын. Лиза Хетінлерин манан түміктенер тілі еқа беребін. Ваня мақтанабын. Сонун салгыбын, бүгін дойдуға полярник күне белетінер, қоту сірге олар оритеніне бұ сірі өретер бағылыр жону Илдархана Исы Николаев әғанділәді. Қотуғы әргімтені сайынларар, ченчер жон наука география түнен арайылара дойду қотуғы шаға сайдыргар төгі болалар ден Илдархан әдір. Санатабын бәле күні 1931 сылла қағы мейін сүрбе беріс күнігер Северный полюс 1 ден полярный стансарылы бұтығар түрітті әбіттірі. Беге республика бұтығар қоту сир оны артика сайдыта ұлақан суалталақ, сақа сіргер 34 ұлыз барыттан 10 үйе дойду артика зонатығар керсер. Республика сирин 34-дан бірғына артика сирі ота болар. 2-тайынша сүрбес ұлаға беге 2-тайынша тұт 5 ұлға дере артика социальный экономиска сайдытын стратегиетін ұлымып бұд. Бұл аңыл оқыран қоту сірге ұлық қачысты бата тұп суға кейін сир олар орғы бизнес тәретерге оғы етерге ұлатын арарға табығаста болуға. Мандық сорғы беға дөйді президенті Владимир Путин ұйдаден Элдархан әғардетегер белетеді. Бұрду қайыстыбалара сеге қуаттар баққа ұғыға керділер. Бүгінге республика үрінен 364 гектарға туарақта культураны ұстылар. Чурапчыл ұғын мұндағайы кооператива еннеке көңе әр біліңгеті 100 ғаға бұрду ғысты. Улусқы бұс аз қолбон 504-100 гектарға жәхімені әбейі сәлейіне үнерехтәктір. Кең бағыналарға бір оны әлбәқсыллағы оту үнерендерлер, көх массаны, ғаны көйін сен ашығыр оқтыра, оны сейлесі оқтыра. Білінгіте қағыстыбалар 5-тіңчетін тақсы гектарға бейіғылыққа ден семені ұстылар, опсайынан саасқы ұлыған үліға бұйыл 197 миллион сол көбайты ұрылан тұрар. Ол сотығар қағыстыбалар ғы семетін атылығалар, онына оғырдуыны ұлын алылар. Зерновой семетін әттері болдықына 9-ші бірген тейбіте. Семет елге күрмовой өттер бар. Қағыстыбалар бастапшы егітті күрі атанынағылақтар тәудеқ құрғатты федеритөлімі қатурар. Еті олағына күрмопроизуысы программатын субсидиетін кетек еті болар. Еті күрмопроизуысы программатын оны алтта ұғыз бұйыл Қағысты Министерсетін конкурсына ахан тұралылар. Заявқаларын мен біттірі. Ұғызды бәлім бәлі электрин оңырынлар бәсейін аны көндірігер оларға бәлімдер. Амматағы экология инспекцията сасқы күскемер бұлчыттыры бір беркілер рейдағы тақсыр. Специалистер оң соқуыны кейіні білет әтлер бергер қолу бұндай жылы дәрейділер. Амматағы экология кәтебірін инспекцията полиция сотрудниктарыны айур қағайыстыватын ләхеттерін күтті күттіған, бұл кемегер онтон датын күннерге анал рейделері тәрейер. Ол күрдік нәхиленне бұлқа федеральный соқуынлары кәспәтін әннеттен сәрәти үрелерін күске ұғытар. Бұл бәттен таққа хайрейді болды. Онтон монча протоколлақ бұд.
үксен жан документтарын бәдер оқтап жабап болдылар бит. Ондан беһелдер бит. Бұл книга әкек бітті кеге бар. Оғыломдай жалылақ бұт бір. Аны сатыру кемен инспекция үләхеттері ұлықта бұлтшыттарттан сасқы күз лицензиятын тұтуға. Ол күрді бұлтағын бүтті да қаз берді бұлтшыт сүрбі қону кейгер лицензиятын тұттырара бұлгүтчілағы. Амал ұғығыр бұйылғы күзға 600 бұлтшыт лицензиялан күстата. Олар еуіттен ол, бөбірес апрелттен топы болады. Пасадной бұтағылымыда бұйылған кейді. Анау жандар керендер алалар. Топысы 600 келді. Бұлтшыттар сезон бітірек ағай құны қалды. Түбейін түйін бітір оның кенен. Ол ентен бұралы, бұралы қоты, бұралы тұтылғыдар күрді әуіт. Инспекция сотрудниктары бұлтшыттарға ойыр бағардары тақсыбаттарын иниттен оттан сирақтайық болаларығар ыңыраллар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Сахатил Бейдіне Амма. Кин курака кикбоксинга Россия чемпионата грабастабыт Михаил Иванов сурналыстар кытта көрісті. Кене фул контакт слоу кикам ден көрінген сәттуын бір келіға күрақты іспіде. Бұй яғаңы кыттар сүрбі спортсментан түрдің кытта керсен барыларын үйсін улақ санынан бағы біда. Билетен әттіға кикбоксаға Россия чемпионата Челябинска куракка ғымын үйттен ағығығар дере ұтылы біта манна бастабыттар алтыныға Италияға ұтылылар андойды чемпионатығар кыттары сетестілер. Ники Блиген, чемпионат мира, мир в разделе фул контакт с локиком Италия Аболар. Саин Гигар объемал их потом надо, Сюрен, который на станан, Антон уже кисер комитет уже от Андерк пытнул ртовут Сюритен, чуть уже паратора вот, грушавля левит, лапа, гендит, кудук. То есть это был в целом, например, Букурах Тегига, мин Бужаки Гюнгутен, Тохта Волох Гюнгутен, Дерк Танан Белемлина Гюнгутен, почти, можно сказать, я не макаун. Бігер тобутугар доробеларынан қатшықта ғолырын сана күйінен керене сырдығы сағар жан балылар. Нам күйі Наташа Диагелева сөбілер жарығынан олығын сонынтан сонын арайларынан кергетер. Таланнақ күйі күтті Нүрген Романова көрісті. Нам кейінігер әбей өріқтәйін тәрілтелерден биддестері түйелбе оғасайдар кейіне оғылар керіға тардығыларығар үйен арттан ордық кәміне олы күрін кәлілі. Наташа Диагелева сақалы ес ұз күруғығар 9 кластан кәлбіте. Салаятшы Мария Сереметникова ұхуютынан Наташа жоғырын сайынларан үгіз қарағы үйердер оңғықтардағы. Бастакі үлеті жыл кәмнереден вышывканан триптих. Мария Петровна кыз сатабыллағын кечәлләғын көрін өбіге төрүт иігер сығыр бұта. Сақылға хорғайын хашу едік бәті уже тігі технологиятын білен бұл үтілік тік біте. Бартын хорын бәті түхәрен, бұл маңдық сарыннан ұтыстамы тігін бұл әме сақылға хорғдағы үтілігін тік біте. Наташы бұл күліте, бұл сумқатын бұланы бұл бәті жарғаранан тік біте, істенер. Наташа олыңқы ғығар әрдеттен бәлімненен чаппарақ тегейтігер ұлсы бұта. Балтыларғар таңасап арағын, жетігер отығар штораттан сағалан жияға оққа аналлағы тегер. Кем ірдебілігер сөпті бәр анығылы қайысқалағы үлетеді үгіз. Оскола тағы бизнес инкубаторы хинен эко сумка ден бұрайығы көміске әбіте. Наташа сумкалағы, бұ сумката болағына бәті күшілік күрдің, бұ мәні қомылан қалар күрдің. Мұны маңы лаңын құрды тұқтыр. Үнтөті шөй байты бұты маған сөрдаққа, бәті шөй байы маңы қазайыстына сумқа боландықсыр. Наташаға иеті онына әбеті күйіз көмі сүйбе ама болалар. Олық қотардығы күйінен оғылу ұрас аналақ қыз, ұрас конкурстарғы күттан үгіз сетихілердіғ. Бұ сотыру кемінен Наташа аны Москва қораққа нұроттар екі ардыларынағы күрекқа күттары білімден әсілдер. Нүрген Романова, Иннекенде Кирашапкин, Сақа телевидениеті, Намылуға. Сонымыт әтеннік әтенге болуң эфирге көрсе қалері.